sungtum la, nangma thu a zui lo mi kiphasakte in keima siahna in gum a to zo uh hi. Kumpite mai-ah nangma thupiak nausapte ka gen ding a, maizumna ka thuak kei ding hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Pa Pasian note tawh maikhawm ta hen. Kha zong ta hen. Tunaute biakpiakna siang i bawlkhawm theihna in mate kisik cian ni. Tuni pen i Catholic pawlpi danna hun nautang kipan ta hi. Paska ahi thawhkikna pawi pen manpihna hun nautang sungah kilut ta hi. Tuni Missa sungah Clement Pau Khan Suan Kha in ginna neu a om le suahtakna ngah ding le a nusiat a ziat ah a tute kumpi kha cidam nading Missa ngetna Pa Anthony Kap Ngaih Mung Kha ading le a nusiat innkuanpihte kumpi kha lungsim cidam nading, RVA tanute kumpi kha lungsim cidam takin sepna bawlnate ah Topa in panpih a, a tangzai semsem nading ngetna a banah eite khat ciat in zong tuna hun thak kipan ta in a bangin hun thak sungah Pasian deihna banga i gamtat theih nading a beisa nipi sunga i ngahsa lungdamna khempeuh lungdam ko in tu kal sungah zong Pasian deihna banga i nuntak theih nading i ngen ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh, lam veipi mawhkhial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian pha mahmah hi. Tua ahih manin kia dingin thu nong ngetsak nadingun siangtho nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian, eite hong hehpih inla, i mawhna teng maisak in, tawntung nuntakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Khristu Topa hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Topa Pasian hong hehpih tan. Hong ngen ni. Tuni pen Misiangtho Justin pawi ni mah bangin Justin min nei khempeuh adingin zong phawk ni, tua diakin amah bangin upna tawh a si ngam mite nading ngen ni. O God, who through the folly of the cross wondrously taught Saint Justin the Martyr the surpassing knowledge of Jesus Christ, grant us through his intercession that having rejected deception and error, we may become steadfast in the faith. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Lai Siangtho masa, Korintu masa a lian 1 a neu 18 pan 25 ciang. Bang hang hiam cih leh a mangthang mite adingin singlamteh thu in haina ahih hangin, hotkhiatna a ngah eite ading tua thu in Pasian vangliatna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah mipilte pilna ka susia ding a, a tei mite teina ka khaktansak ding hi, ci-in kigelh hi. A pil mi koi-ah om ahi hiam? Lai Siangtho siam koi-ah om ahi hiam? Hih khang hunah thusel a siam mi koi-ah om ahi hiam? Pasian in leitung pilna haina suaksak hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh Pasian pilna sungah leitung in ama pilna tawh Pasian thei zo lo ahih ciangin, eite in i hilh a haihuai thu hangin a a um mite a hotkhiat nading Pasian in a deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh Jew mite in na lamdang ngen uh a, Greek mite in pilna a ngen uh hi. Ahi hangin kote in ka hih uh leh singlamteh tungah khailupna a thuak Khristu thu tangko ka hih manun Jew mite adingin kisuihkhakna khat hong suakin Gentile-te ading a haihuai khat hong suak hi. Ahi zongin Pasian sapna a ngah Jew mite le Greek mite adingin ahih leh Khristu pen Pasian pilna le Pasian vangliatna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian haina in mihingte pilna sangin pilzaw a, Pasian thanemna in mihingte thahatna sangin a hatzaw hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah lungdam hi. Salan dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Topa ka phat tawntung ding a, ama phatna ka gengen ding hi. Topa ka phat ding hi. Gimna thuakte zasak unla, lungdam uh hen. Dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Kei tawh Topa nak phat un, ama min pahtawi khawm ni. Keimah in Topa ka zong a, amah in kei hong dawng hi. Ka launa khempeuh panin kei hong honkhia hi. Dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah en unla, maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Hih mi hehpihhuaipa kiko in Topa in amah za a, ama haksatna khempeuh pan amah honkhia ding hi. Dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a zahtak tek kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi uh hi. Dawngtawina. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh uh ciangin vantunga om na Pa uh a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un. Halleluiah. Topa Pasian note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Mate a Sat Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian, minthanna om ta hen. A lian 5, a neu 30 pan 19 dong. Note in leitung ci na hi uh hi. Ahi zongin ci in alna bei leh bangci bangin kial kiksak thei ding ahi hiam? A kimanna om nawn lo ding a, kibawhkhia in mite in tuancil lel ding hi. Note in leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawn a om khuapi kiliahcip thei lo hi. Kuamah in meivak a vak ciangin lawhkhuh ngei lo hi. Innsung khempeuh a tan nadingin meivak thunna tungah kikoih zaw hi. Tua mah bangin mite in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga om na Pa un a phat theih nadingun mite mai-ah na khuavak uh na tangsak un. Kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin a hong pai ka hi zaw hi. Bang hiam cih leh a man takpi kong genin ah, van le lei a mangthang zongin a vekpi-in a kicin matengin hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin mangthang ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih Pasian thupiakte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih loh nadingin a hilh peuhmah vantung gam sungah a neu pen hi ding hi. Ahi hangin thupiakte zui-in midangte a hilh peuhmah vantung gam sungah milian hi ding hi. Bang hiam cih leh note kong gen in ah, note diktatna in Lai Siangtho siamte le Pharisee-te sangin na diktat zawk kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding uh hi. In Topa lungdamna Lai Siangtho hi. Khristu Topa, na tungah phatna om ta hen. Masa in ah mi siangtho Justin pawi ahih mah bangin ah ama thu tawm kong masa ni. Mi siangtho Justin pen apologist kici maw. A khiatna pen ah hih thumanna, thuman lote lam panin ah sihna a thuak hi. Amah pen a upna tawh, Catholic pawlpi upna tawh a si masa penpen mi siangtho. Mi siangtho Stephen le lo ciang ah Topa Jesu hanga a si masa pen. Ana mi siangtho Justin pen ei pawlpi in ah mipil upna kicing ci-in ah tuni ama pawi i dawn hi. Amah pen AD kum 100 kum in ah Samaria Nablus ah, tu laitakin ci-in ah Syria gamah a suak hi. A pate pen lawki hi. Amah pen kum 30 a phak ciang ah Khristian hong suak in ah, Khristian a suak khit ciang ah hih leitung pilna, a diakdiak philosophy hong uk in ah Rome ah hong pai hi. Tua tengah aman kua teng etteh in ah lai sim hiam cih leh Aristotle te, Pythagoras te, Plato te sepnate en in ah pilna hong zong hi. Justin pen a lawmte guk tawh, ama nute guk tawh thahna a thuak hi. Jesu bia nawn kenla hih dawi biakna, milim biakna bia in ci-in kisawl hi. Aman Jesu lo ngal ka bia kei ding hi ci-in ah a nial ciangin ah, tua laitak a gammangpa Marcus Aurelius in ah amah le a lawmte ngawng panin ah that uh hi. Tua in ah ei Catholic pawlpi a dingin ah tuni Justin in ah a si tawh pawlpi hong phut hi, pawlpi hong lei hi ci leh kikhial lo ding hi. Justin le Ephraim te pen amau Church Father ci-in ah pawlpi pa masate hi-in ah, amau pen phungzi zong hi lo, siaraw zong hi lo, pope te zong hi lo. Thuzui mi mawkmawk hi-in ah, ahi hang amau upna tawh pawlpi a dingin ah nuntakna a piate hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho i et ciangin ah, ei a dingin ah a zuihuai, a ciaptehhuai, a nuntakpihhuai mahmah hi. Topa Jesu in ah, note in leitung ci na hi uh hi, leitung khuavakte na hi uh hi, ci hi. Ei Khristian i cihte pen Khrist nungzuite, Khristian hi hang a, i biak Topa Jesu nung a zuite, nungzui cih ciang ah a nungzui bek hi loin ama gamtatnate, ama lungsim puakziate i neih ding kisam. I Topa Jesu pen ama lampi pen pankhinlan na hi loin ah, kadang lan, singlamteh lam, singlamteh puah nungzui ding mah bangin ah, ei Catholic mite zong tuni in ah Justin mah bangin ah i puak singlamtehte i puak zawh nading, i Topa Jesu nung i zuih zawh nading tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua mah bangin i Topa Jesu i gamtatnate limtakin ah etteh i zuih ding, a ciah ei pen mi mawkmawk hi lo, a kiteel Khristiante, lian alsite ahih manin ah, i sep i bawlnate, i nek i dawnte ahi zongin, na khempeuh ah i model ding kisam hi. Tulai kampau ci leng model i cih pen san kei hi kul hi. I leitungah pen Topa Jesu a sang zo nai lo mi tampi kiom hi. Tua banah Khristian i cih khempeuh in zong Topa Jesu deihna i zui zo nai lo hi. Tua hi-in ah tuni-in ah Misiangtho Justin etteh in ah ei zong i nuntakna i piak ngam nading hanciam ni. Tua ciang Topa in tuni Lai Siangtho sungah kei pen hong paina pen thukhamte susia dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dinga hong pai ka hi hi. Leitung bei dong hih thukham kammal khat nangawn kisia lo ding hi ci. Hih tawh kisai in ah ka phung i suah cil in ah hih na ring lamah Pasian thu ka gen ciangin ah sanggam pawlpite in ah thukham kisam nawn lo hi, nawlbia kisam nawn lo hi ci-in ah suite ling hong sam a, ahi hangin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah tua Pasian thukham, pawlpi thukham i cihte pen a kikham ahih mah bangin, Pasian bawl, pawlpi bawl ahih mah bangin ei Catholic pawlpi ah tuni ciang a kikham. A Topa Jesu mahmah i kammal en leng hih thukhamte a susia ding hong pai ka hi kei hi, a kicingsak ding hong pai ka hi zaw hi ci. Tua ciangin ah hih Lai Siangthote ei deih bangin khia lo in ah pawlpi ngaknate i man zawh ding. Tua ciang hih Lai Siangthote pen Pasian kammal ahih mah bangin ah ei Khristian nuntak ding khempeuh a kiam hi. Bangci thunget ding, bangci antan ding, sumpi bangci piak ding, bangci cip piak ding cih pen i Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah i tel theih nang gentehna tawh a na gen hi. Kong tel un thu ngen un cih bek zong pen a thupi mah. Tua ciang ei mihingte pen i lungkiat ciangin ah i thunget zong thadah i dam loh ciangin ah thunget sangin ah Pasian bang mawhsak nuam zaw lai. Tua Pasian pen amah ei hong bawlpa ahih manin ah ama deihna tel zo lo, tel zo lo ding i hih manin ah ei i tavuan ahi thungetnate, Pasian tung kipiakkhiatnate pen hanciam zaw ding hi hang. Tua ciang eite in ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam? Lai Siangtho siamte le Pharisee sangin na diktat zaw kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding hi ci lai hi. Tua hi leh u le naute, tuni-in i kihanthawn nopna, eite zong kicingtak i kisak hangin ah Pasian a ding bangmah hi kei. Thanem mite i hi, tua mah bangin tuni eite in ah Misiangtho Justin i gamtatnate, ama i kha nuntaknate etteh in ama tung thu ngen in ah ei zong a picing upna kician i suahsak nading kihanthawn hang. In ah Misiangtho Justin min nei ta ding zong a tuam in ah thu nading in ah kong hanthawn hi, ka lungdam hi. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. Ka thu panin mihingte nasepna le leitang pan i leitang pana piang lungcip piak hi khawh mun pen kote a ding nuntakna a na suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha hong tawntung ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. Ka thu panin mihingte nasepna le Leivui pana piang nungcip piak hi leng gahzu pen kote a ding nuntakna tui ka suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha om tawntung ta hen. Van le vante le kote pen kum ka ta nong san nangin U le naute, bangin Pa Pasian keimah le note piak biakna pen lunggim takin hong san nangin ka na ngen ung. Ama min phat nadingin ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuam nadingin ahi zongin, Topa Pasian in na khut sung pan hih biakna hong sang ta hen. Grant us, we pray, O Lord, that we may celebrate worthily these mysteries, which Saint Justin strenuously defended, through Christ our Lord. Amen. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tawh lungdam thuk ni. Lungdam thuk ding kul mah hi. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and ever to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty, Eternal God, for the blood of your Blessed Mother Justine poured out like Christ to glorify your name, show forth your marvelous works, by which in our weakness you perfect your power, and on the feeble bestow strength to bear you witness, through Christ our Lord, and steward the paths of heaven. We worship you constantly on earth, and behold your majesty, without end we acclaim. Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei in na minthanna tawh kidim hi. Van a sang bel na hosanna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van a sang bel na hosanna om ta hen. Siangtho Pa Pasian aw, na itna Tapa Jesu Khristu suangin mun mate ah a tawntungin lungdam kong koih ding uh, kong thuk ding a kilawm a phamawh na hi a, gupna ngah kim ding thu zong ahi hi. A man Kha Siangtho Pasian aw, tua mihing suahna hong la a, Mangnu Maria sung pan hong Pa Pasian a sangdumna femte pumpi na siangtho takpi hi. Tua ahih manin kong biakpiakna vante tungah van daitui bangin Kha Siangtho hong sawl in hong siangsak in. Kote a ding Jesu Khristu sia le sa suahna in kong thum uh hi. Topa Jesu in lehna thuak a lungim takin gimna thuak ma-in khokhmun lai lo na matu kikte bang na nungzui Judate a genna panin, hih in note a ding a kipia ding ka pumpi ahi, na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak an nek khit teh hai zong la a, lungdam a thuk khit teh a nungzui Judate a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nading kipia ding a tawntung thuciam thak ka si ahi, na vekpi un la unla dawn un. Kei nong phawk nading hih bangin na bawl un. Hih in nunna thuthu ka hi hi. Topa Jesu aw, nong pai kik matengin na sihna le na thawhkikna thu thangsakin ka lak uh hi. Tua mah bangin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu na thawhkikna ka ngaihsut ka om uh hi. Nuntakna khokhmun le gupna hai pen na tua biakna in kong pia uh hi. Na mai dingah na sem in kote nong pia man ka lungdam uh hi. Topa Jesu sia le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian thei khat muh a sa sang na si ngei min a tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung khempeuh om na pawlpi hong phawk inla, a lianbel Siampipa Francis, Siampi lianpa Felix, siampite khempeuh, Inn le pawlpi sungah kihna khangsak in. Leitungah, leitung pan a khia na sak khia na tapa Clement na phawk in, amah in tuzomna sungah Jesu Topa tawh a si khawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thokiksak in. Thawhkik ding lametna a ihmu naute le nong dotdam taka si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Theipa Jesu tawh nu Pasian nu nungak Maria, lawmpa Siangtho Joseph, nungzuipite, misiangtho khempeuh le kote khempeuh in pahtawi kawm a, na mipum tawh sang a hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu sanpun thu nong hi. Vanglianpa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthangna khempeuh tawntung nangma ahi hi. Amen. Topa Jesu gupkhiatna in a min bawl khat lai thungetna hang ka tung ngen ngan hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantungah deihna kicing mah bang leitungah kicing ta hen. Nisima i sam nek ruamte tuni zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Thlemna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong khen Topa aw. Topa Pasian, hoih lonate hong khen, Topa nong khen a, tungah ding thlemna hong pia in. Kote gum Jesu Khrist tung paikikna le tawntung nuntakna le mi kote pen nong hehpihna in mawhna le singkham lungkhamna khempeuh tawh kipelhsak tawntung in. Minthanna tawntungin nangma ahi hi. Topa Jesu a nungzuipite kiangah lungnopna kipelhna kong pia na cih mah bangin ka mawhnate cing loin na siangtho pawlpi nang ngaihsun inla, kipelhna kipawlna deih bang hong pia in a nungta tawntung kote Topa aw. Amen. Topa Pasian kipelhna na tu lam khawm tawntung ta hen. Na kha tawh zong ta hen. Eite khat le khat ki-itna kipelhna kilasin. Leitung mawhnate la khia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate la khia Pasian Tanu aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate la khia Pasian Tanu aw, na phatsakna hong pia in. En un, leitung mawhnate la khia Pasian Tanu, en un, Siangtho Tanu a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut dingin ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha in a dam pah ding hi. Siangtho Pumpi pahtawina. Bang hang hiam cih leh note tawh kong omkhop laitakin Jesu Khrist ahi singlamteh tunga khailumna a thuak, ama thu lo ngal thu dang thei dingin kisam lo hi, ci-in ka ngaihsun hi. ngen ni. Refreshed by heavenly food. We humbly implore you, O Lord, that attentive to the teaching of Saint Justin the Martyr, we may abide at all times in thanksgiving for the gifts we have received through Christ our Lord. Amen. Topa Pasian na tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Missa biakna kiman zo hi, lungnuam takin na pai un. Topa Pasian tungah lungdam hi. Topa Jesu Siangtho lungtang aw. Kote hong hehpih ta in. Christian te hong